Heddiw yma, dyn ni yn parhau yn y cyfres dyn ni yn gwneud dros wythnosau yr haf. A teitl i'r cyfres ydy Cofiodd Duw. Dyna'r cyfres bach dyn ni yn gwneud dros yr haf. A bob wythnos, dyn ni wedi bod yn cymryd rhyw hanes penodol sydd yn dangos y syniad i ni o Dduw yn cofio. A fel, os chi wedi bod yma yn barod yn ystod y cyfres, fel dyn ni wedi meddwl eisoes, nid deud bod Duw yn cofio yn golygu bod Duw yn anghofio. A mae hyn yn bwysig i ni gofio y bore yma. Achos dyn ni fel pobl yn gallu bod yn pobl sydd yn anghofus weithiau yn dydyn. Mae'n siŵr bod ni gyd yn gallu cyfadda i hynny. Dyn ni'n gallu anghofio lle dyn ni wedi rhoi ein ffôn bod yn ein back pocket ni, neu dyn ni'n gallu mynd i fewn i'r siop yn ôl llefrith a dod allan wedi anghofio am y llefrith dyna'r peth oedden ni'n mynd i fewn i'r siop i gael. Dyn ni weithiau yn gallu bod yn pobl anghofus. Ond dydy'r geiriau yma cofiodd Duw ddim yn golygu bod Duw fatha ni a bod Duw yn anghofio pethau weithiau a bod angen cael ei atgoffa. Ond na, wrth i ni ddefnyddio'r ffreis yma, cofiodd Duw, mae'n golygu rhywbeth gwahanol. Mae'n golygu rhywbeth penodol i ni. Achos mae'r ffreis yma, cofiodd Duw, yn pwyntio ni at yr amseroedd lle mae Duw yn droi at rywun, yn droi at grŵp penodol o bobl, ac yn ei ffyddlondeb tuag ato nhw, yn gweithredu i mwyn nhw. Yn dangos bod Duw yn Dduw sydd o'i blaid i bobl ef. A dyna beth ni'n golygu pan dyn ni'n defnyddio y ffreis yma, cofiodd Duw. Ac heddiw yma dyn ni yn edrych ar hanes penodol yn yr Exodus bore yma. Ac lle mae'n dod o rhan yr hanes ni wedi edrych ar yn barod nath Rhys cychwyn off efo Noah a hanes Noah. Wedyn wythnos diwetha oedd Arwel yn mynd trwy hanes Rachel a Jacob. A nawr, cyn bod ni'n cyrraedd heddiw, yna bach o amser sydd wedi pasio. Dyn ni'n cael Joseph, hanes Joseph ar ôl hanes Rachel a Jacob. So Joseph di mab Rachel. Ac mae'r hanes Joseph mae'n siŵr yn un sy'n weddol cyfarwydd efo rhai ohonyn ni. Mae bywyd Joseph yn un llawn ups and downs. Mae Joseph yn cael ei werthu fel geithwas gan ei frodyr. Yn yr aifft wedyn mae'n cael ei taflu fewn i'r carchar. Ond wedyn mae'n dod yn prif weinidog yn yr aifft ac yn helpu'r pobl troi newyn difrifol. Ac oedd gyd o teulu Joseph wedyn yn symud i'r aifft. A nath nhw setlo yna yn yr aifft. Ac ar ôl i Joseph marw, dyma teulu Joseph a'r grŵp o bobl yma yn parhau i tyfu. Yr Israeliaid, dyn ni'n galw nhw, pobl Duw. Nath pobl Duw parhau i dyfu, ac i dyfu oedd ei nifer yn cynhyddu. Ac oedd y pobl yn ffynnu yn yr amser yma. Ond wedyn, dyma brenin newydd yn dod i'r sîn yn yr aifft. Brenin oedd ddim yn gwybod dim byd am Joseph. Felly mae'r brenin y pharaoh newydd yma yn gweld yr Israeliaid pobl Duw yn tyfu ac yn tyfu. Ac yn lle parhau croesawu nhw, dyma'r pharaoh yn gweld nhw fel bygythiad. Yn poeni y bydden nhw'n troi yn ei erbyn o a bysa rhyw peth mawr yn digwydd. Ac felly ymateb y brenin i hyn oedd i caethiwo yr Israeliaid ac i gorfodi nhw i weithio o dan fo. Oedd yr Israeliaid wedi cyrraedd lle lle oedden nhw'n cael eu caethiwo a'i gorthrymu o dan y pharaoh newydd yma. A dyma ni'n clywed chydig bach o'r hanes yn Exodus 1. Sy'n esbonio ni chydig bach o'r sefyllfa roedd yr Israeliaid ynddo fe ar y pryd. Felly dyma'r Eifftiaid yn camdrin pobl Israel
a'i gorfodi nhw i weithio am ddim iddyn nhw, a gosod meistri gwaith i gadw trefn arnyn nhw. A dyma nhw'n adeiladu Pitom a Ramesses yn ganolfannau storfeydd i'r pharo. Ond bod yr Eifdiaid yn ei gweithio nhw mor galed, roedd y niferoedd dal i gynhyddu a mynd ar wasgar. Felly dechreuodd yr Eifdiaid eu hofni a'i cysau nhw go iawn, a'i camdrin nhw yn fwy fyth. Mae hynna'n geiriau anodd i glywed yn dydy. Oedd yr Israelid yn profi ddioddefaint go iawn. Roedd yr hyn oedd nhw'n profi, roedd y ddioddefaint yma yn mynd ymlaen nid just am chwpl o wythnosau. Oedd yn mynd ymlaen am flynyddoedd ac flynyddoedd ac flynyddoedd. Ac oedd yn mynd yn waith hefyd dros yr amser yma. Achos ar ôl i nifer yr Israelid parhau i gynhyddu, dyma Pharo yn gorchymyn bod unrhyw bachgen Hebreaid oedd yn cael ei eni, oedd i cael ei ladd, achos oedd e ddim eisiau nifer yr Israelid i cynhyddu eto. Felly dyma ni yn dod i fewn i hanes yr Israelid ar pwynt tywyll iawn yn eu hanes nhw. Yn pwynt anodd iawn yn eu hanes nhw. Ond wedyn, dyma ni'n clywed geiriau eraill sydd yn dod yn y pennod nesaf yn Exodus 2. Aeth blynyddoedd heibio, a dyma'r frenin yr Aifft yn marw. Roedd pobl Israel yn gryddfan am ei bod yn dioddef fel caethweision. Roedd nhw'n gweiddi yn ddaear am help. Roedd pobl Israel yn gryddfan am ei bod yn ddioddef fel caethweision a gweiddi yn ddaear am help. Dyna lle dyn ni'n cyfarfod yr Israelid y bore yma. Mewn lle anodd iawn. Cyfalle bore yma wrth i ni glywed yr hanes hon. Efallai mae'n taro adre. Nid oherwydd yn bod ni'n profi'n union yr un beth a beth oedd yr Israelid yn profi. Ond oherwydd yn bod ni'n gwybod beth yw hi i ddioddef. Falle ofyn, anghyfiawnder, salwch, pryder, amgylchiadau gwahanol dyn ni'n gallu gwynebu. Cyfalle fel yr Israelid, dyn ni yn teimlo y flynyddoedd yn mynd ymlaen, yn teimlo bod yr amser yn mynd ymlaen yn hir, a bod dim newid i'r amgylchiadau. A dwi'n ymwybodol iawn bore yma bod hyn yn reality lot fawr ohono ni. Falle bod ni'n cario rhywbeth arno ni, rhywbeth sydd yn aros yn drwm arno ni, a dyn ni'n methu gweld neu'n deall yr hyn sydd yn digwydd. Falle'n wyndran lle mae Duw yng nghanol hyn i gyd. Ydy Duw yn gweld hyn? Ydy Duw yn clywed i pan dwi'n troi ato? Pam nad ydy Duw yn fy ateb i? Cyfelle'n bod ni'n teimlo bod Duw yn bell i ffwrdd neu wedi anghofio amdano ni, yn sefyllfa ni. Ond mae'r adnodau yn Exodus 2, dyn ni newydd clywed, ddim yn stopio lle nes i stopio. Achos ar ôl y gweddiau, ar ôl y gweiddi a'r gryddfan a galw allan ar Dduw, dyma ni clywed y geiriau yma. Dyma'u cri yn cyrraedd Duw. Dyma'u cri yn cyrraedd Duw. Dyma Duw yn gweld y cri yr Israelid, dyma fe'n clywed y cri ei bobl. A doedd Duw ddim yn bell i ffwrdd. Doedd e heb wedi troi ei gefn yn anghofus ar y pobl yna. Ond yn lle, clywodd Duw nhw yn gryddfan ac roedd yn cofio ei ymrwymiad i Abraham, Isaac a Jacob. Gwelodd Duw pobl Israel ac roedd yn teimlo i'r byw drostyn nhw. Felly yng nghanol y dioddeffaint oedd pobl Israel yn ei profi, dyma Duw yn ei cofio nhw. Dyw heb wedi troi ei gefn arnyn nhw, heb wedi pashau oddi wrthyn nhw. Ond yn lle,
dyma Duw yn ymateb. Dyma Duw yn troi ato nhw ac yn sefyll gyda nhw o'i plaid nhw. Felly, dyn ni'n mynd i fynd trwy rai o'r pethau dyn ni'n clywed yn yr adnodau yna ac yr adnodau a'r geiriau sydd yn gallu rhoi gobaith i ni heddiw yng nghanol stormydd bywyd. Ac y peth gyntaf ydy'r ffaith bod Duw yn clywed. Dyna nath o deud ar cychwyn yr adnod. Dyma Duw yn clywed. Dyna ymateb gyntaf Duw yw bobl. Dwi'm yn gwybod os ydych chi wedi cael profiad o siarad gyda rhywun, ond dych chi ddim rili yn meddwl bod y person yn gwrando arnoch chi. Bod chi'n siarad efo nhw, dwi'n gweld rai looks yn mynd o gwmpas, ond chi'n siarad efo rhywun a mae falle bach fel siarad i wal de, yeah? Achos chi ddim yn meddwl bod y person yna yn gwrando arnoch chi ac yn clywed y geiriau dych chi yn ei ddweud wrthyn nhw. Ond wedyn, chydig o amser yn mynd ymlaen, a dyna'r un person, ond mewn interaction gwahanol, yn gofyn i chdi am yr hyn, roedd ti'n siarad iddyn nhw amdano fo, oeddech chi'n meddwl, oedden nhw ddim yn gwrando. Ond actually, roedd nhw yn gwrando yr holl amser, ella oedden nhw ddim yn edrych fel oedden nhw yn gwrando. Mae'n siŵr bod ni wedi cael profiadau fel hyn gyda pobl o gwmpas ni. Ond mae'n siŵr ella weithiau dyn ni wedi cael profiadau fel hyn gyda Duw hefyd. Bod ni'n troi ato fe ac yn siarad efo fo yn meddwl bod o ddim yn gwrando. Bod o ddim yna i'n clywed ni. A mae siŵr dyna oedd yr Israelite yn profi hefyd. Yn galw ar Dduw ac yn wondro'n lle oedd o. Oedd o'r wir yn clywed ei gweddïau a'i cri. Ac weithiau, dyna'r un profiad i ni. Bod ni'n troi at Dduw gyda cri ein calon, ond dyn ni ddim yn meddwl bod Duw yn gwrando. Dyn ni'n i weld bod Duw yn gwrando. Ond dyn ni'n gweld yn yr adnodau yma bod Duw yn clywed. Bod Duw yn clywed pob un gweddi. Pob un gweddi yn ein calonau ni. Pob un cri mewn poen. Pob un gweiddi mewn rhwystredigaeth. Mae pob un gair dyn ni yn dweud i Dduw, boed i hynna'n uchel neu'n sibrwyd bach, mae Duw yn ei clywed. Mae yna geiriau hyfryd iawn yn y salmau sydd yn defnyddio y darlun yma i sôn am Duw yn clywed gweddïau a creu bobl a bod yn cadw nhw a cadw cofnod o'r ddagre, o'r gweddïau mae pobl yn ei ddweud. A mae'n deud hyn, ti'n cadw cofnod bob tro di'n o'ch neidio. Ti'n casglu fy nagre mewn costrel. Mae'r cwbl wedi ysgrifennu yn dy lyfr. Ac am eiriau hyfryd ydy heina. Doedd Duw ddim wedi anwybyddu poen yr Israeliaid. Roedd pob cri yr Israeliaid wedi ei glywed gan Dduw. Felly mae o i ni heddiw hefyd. Dydy Dduw ddim yn anwybyddu ein poen ni. Ond mae Duw yn clywed pob un gweddi dyn ni'n gweddio. Boed i hynna gweddi mawr, neu hyd yn oed mond rhai geiriau. Mae Duw yn clywed. Dydy distawrwydd Duw ddim yr un peth ag absenoldeb Duw. Mae Duw yn clywed pob un gweddi a cri ein calon. Ac mae hynna yn rhoi cysur i ni, yn dydy. Bod Duw yn clywed pob un gair dyn ni'n dweud wrtho fo. Felly bore me falle dych chi yn teimlo bod chi wedi bod yn gweddio, ond dych chi ddim yn siŵr os mae Duw wedi bod yn clywed. Ond mae adnodau yma yn annog ni ac yn atgoffa ni bod Duw yn clywed pob un gweddi. Take heart, bod Duw yn ei clywed pob un ohono nhw. Ac nid yn unig ydy Duw yn clywed, ond mae Duw yn gweld hefyd. Gwelodd Duw
pobl Israel. Mae cael ein gweld yn rhywbeth dwfn iawn i ni yn dydi fel pobl. Yr deheuad yn pob un ohono ni i ni cael ein gweld ac i ni cael ein hydnabod am pwy yda ni. Ond ar yr un amser, mae'n gallu bod yn hawdd iawn i ni guddio bethau yn dydi oddi wrth eraill. A mae'n siŵr mae yna rhywbeth, wel dwi'n gwybod dwi'n eog o wneud hyn, ydy pryd mae person yn gofyn, o sut o'i ti? Dyn ni fel arfer, heb feddwl yn rhoi'r ateb, o dwi'n iawn sti, yn dydan. Sut ti'n neud? O dwi'n iawn sti, dwi'n iawn. Mae'n siŵr bod ni gyd wedi gwneud hynna ar adegau, dwi'n gwybod dwi wedi. A dyn ni gallu deud hynna bod y reality yn hollol wahanol. Actually, efallai bod ni ddim cweit yn iawn, neu bod rhywbeth yn ein poeni ni, neu bod rhywbeth yn mynd ymlaen. Neu bod pethau actually yn anodd iawn. Ond eto mae yna rhywbeth cysurus yn y geiriau dyn ni wedi darllen yn Exodus. Gyda gwirionedd bod Duw yn ein gweld ni. Bod Duw yn gweld bob dim. Mae'n gweld yr hyn weithiau dyn ni'n gallu cuddio oddi wrth bobl eraill. Mae Duw yn gweld ni fel ydyn ni. Mae Duw yn gweld yr hyn dyn ni'n ein cario, y poen, yr ofn. Mae'n gweld o gyd. Ac mae cael rhywun sydd yn gallu dod ata ti yng nghanol amser anodd ac yng nghanol storm, jyst gyda'r geiriau dwi'n gweld, yn gallu golygu llawer yn dydi. Yn gallu rhoi cysur i ni. A dyna'n union mae Duw yn gwneud. A dyna'n union mae Duw yn dweud. Mae Duw yn dweud, dwi'n gweld chdi. Dwi'n gweld yr hyn ti'n broedro, yr hyn ti'n dioddef. Dwi'n gweld. Ac wedyn mae'r adnodau yn mynd ymlaen i ddeud, roedd Duw yn teimlo i'r byw drosto nhw. Roedd yn teimlo i'r byw drosto nhw. Wrth i Dduw clywed a gweld yr holl greulondeb roedd y pobl yn yr aifft yn ei wynebu, pobl fo. Yr hyn oedden nhw'n byw ynddo fo bob un diwrnod, roedd calon Duw yn torri drosto nhw. Roedd calon Duw yn symud tuag at ei bobl. Achos fel dyn ni wedi meddwl, mae Duw o blaid ei bobl. Mae Duw ar ochr ei bobl. A felly pan dyn ni fel ei bobl yn gwynebu pethau anodd, pan dyn ni'n mynd trwy stormydd bywyd, mae Duw ddim yn edrych ar ni, jyst mynd, drian â nhw. Ond na, mae Duw yn teimlo yr hyn dyn ni'n mynd trwyddo fe. Mae'n teimlo'r hyn dyn ni yn ei deimlo. Ac mae'n ymateb gyda tosturi a gyda calon tuag at ei bobl. Dyna mae Duw yn ei wneud. Ac yng nghanol stormydd mawr, mae Duw yn gallu teimlo yn bell i ffwrdd. Fel petai Duw yn eistedd ar y cymylau a jyst yn gwylio y bywydau ni o bell. Ond nid dyna ydy'r Duw dyn ni'n gweld yn y Beibl na. Achos dyn ni'n gweld, trwy'r Beibl, dyn ni'n gweld yn y ffydd Cristnogol, mae gyda ni person arbennig. Achos doedd Duw ddim yn gwylio o bell, gwylio dioddefant i bobl o'r nefoedd yn ei dim byd. Ond trwy'r person o Iesu Grist, nath Duw dod i fewn i'n byd ni. Dath o fewn i'n dioddefaint ni. Mae'r Beibl yn llawn pethau. Dyn ni'n gallu mynd at y Beibl i gael esboniad ac i ddeall pethau yn well.
Ond weithiau dydy ddim yn rhoi yr ateb mewn du a gwyn, a weithiau dyn ni'n licio hyn yn dydan. Dyn ni'n licio'r ateb mewn du a gwyn. Ac yn y Beibl, does na ddim wir ateb am ddioddefaint. Ond, yn lle roi esboniad i'r cyfan i ni, mae'r Beibl yn pwyntio ni at berson, ac mae'n pwyntio ni at Iesu Grist. A dyn ni'n cofio Duw yn anfon Iesu i fewn i byd toredig. I fewn i byd llawn poen, anghyfiawnder, colled a phechod. Dyna oedd y byd oedd Duw wedi anfon Iesu i fewn iddo fo. A pan dath Iesu, dath o'n agos. Nath o canol pobl yng nghanol eu poen. Nath Iesu crio gyda rhai oedd yn galaru. Nath o dangos tosturi i'r rhai oedd yn dioddef. Ond yn fwy na hynny, roedd Iesu ei hun wedi profi dioddefaint. Nath Iesu cael ei wrthod, ei gamddeall, oedd yn y pen draw yn arwain i'r groes. Fel mae awdur Tom Holland yn deud, God himself became a man of sorrows, crucified by his enemies. Mae Duw yn gwybod beth yw dioddefaint. Mae yna adnodau yn Eseia 53 sydd yn dweud fel hyn, yn sôn am Iesu ydy'r geiriau yma. Cafodd ei ddirmygu a'i wrthod gan bobl, yn ddyn wneith ddioddau, yn gyfarwydd y ffoen. Roedd pobl yn troi eu hwynebau ffyrdd oddi wrtho. Cafodd ei ddirmygu, a wnaethon ni mwy werthfawrogi. Oedd Iesu ei hun yn gwybod beth oedd o i gerdded trwy amseroedd anodd. Ac felly pan dyn ni'n hunan yn ffindio ein hunan yng nghanol stormydd bywyd, yn teimlo bod dim llawer yn deall yr hyn dyn ni yn mynd trwyddo fe. Allwn ni mynd at Dduw a ffindio'r cysur yn y ffaith bod Duw yn gwybod beth yw hi i gerdded llwybr anodd. Pan weithiau, dyn ni jyst eisiau gwybod pam. Weithiau'r hyn, dyn ni angen gwybod y mwyaf ydy bod rhywun gyda ni. A bore yma, fel i'r Israeliaid ar y pryd, Duw yn Iesu ydy'r un sydd gyda ni. Trwy bob llwybr bywyd, wedi hyn yn dda neu anodd, mae Duw gyda ni. Duw gyda ni yn cyfarfod ni lle yda ni. Cyfarfod ni yng nghanol ein poen a dioddefaint ac yn dweud wrtho ni, dwi'n clywed, dwi'n gweld, dwi'n gwybod. Ac yn fwy na hynny mae'n dweud, dwi gyda ti. Ti ddim ar ben dy hun. Ac yn hanes yr Israeliaid, dydy hanes yr Exodus a y pobl Duw ddim yn stopio yn pennod 2 lle dyn ni wedi darllen bore yma. Ond yn lle oedd gan Duw cynllun mawr ar gyfer ei bobl. Byddai Duw yn galw dyn o'r enw Moses i fynd at yr Aifft, i ryddhau pobl Duw o'r Aifft ac arwain nhw i rhyddid. Ac i arwain nhw at gwlad oedd Duw wedi addo i rhoi iddyn nhw, gwlad da iddyn nhw allu bod. A dyma sydd yn digwydd, dyma Moses yn mynd at y pharo ac ar ôl cyfnod anodd iddo fo, lle oedd pharao'n dweud na, ti'n methu cael y pobl, yr Israeliaid i fynd. Dyma fo'n gadael nhw i fynd. Dyma Moses yn arwain pobl Duw allan o'r Aifft. Ond, cyn iddyn nhw actually gyrraedd y gwlad roedd Duw wedi addo, byddai'n cymryd lot fawr o ups and downs.
Chi jyst gorfod darllen trwy Exodus i weld oedd e ddim yn llwybr hawdd iddyn nhw. Roedd 40 mlynedd o groedro yn yr anialwch a llawer o ups and downs. I'r pwynt lle mae siŵr oedd yr Israeliaid yn meddwl, pryd ydyn ni yn mynd i gyrraedd? Well gyda fi bod nôl yn yr Aifft yn y crwydr anialwch yn blwyddyn arall. Ond, y taith hir, oedd Duw dal gyda nhw ac oedd Duw dal gyda cynllun ar eu cyfer nhw. Dydy'r ffydd Cristnogol ddim yn deud, os ydych chi'n credu yn Duw ac yn trystio'n Dduw, bydd pob dim yn sorted. Bydd bob problem yn sorted. Ond, mae yn deud bod gan Dduw cynllun ar ein cyfer ni a bod Duw yn ein harwain ni ac yn cerdded efo ni trwyddo fe. Ac yn nghanol stormydd bywyd, yng nghanol anhwysterau, dyn ni yn gallu ei wynebu. Weithiau mae Duw yn newid ein hamgylchiadau. Neu weithiau mae Duw yn newid ni yng nghanol yr amgylchiadau. A weithiau byddwn ni ddim yn gallu deall yr hyn sydd yn mynd ymlaen. Byddwn ni ddim yn deall be sydd yn digwydd. Ond mae ffydd Cristnogol yn rhoi y ddewyd bod Duw ddim yn absennol yn ein poen ac yn ein drysu. Bod Duw gyda ni. Dwi'n cofio un dolyg pan o'n i newydd pasio'n prawgyrru a ges i Tom sat nav. Sy'n rhywun dal yn defnyddio nhw? Dwi dal efo un fi, ond dwi jyst yn defnyddio'n ffôn. Ond dwi'n cofio cael y Tom ac o'n i wrth y modd. Chi'n gallu, ti'n gwybod, wneud lleisiau gwahanol arno fo. Anyway, I digress. Ond, chi'n defnyddio sat-navs neu ar eich ffôn. Chi'n mynd ar maps, Google Maps, Apple Maps, neu beth bynnag ydych chi'n defnyddio. Dych chi'n rhoi i fewn y destination yn dydach. So chi'n rhoi lle ydych chi eisiau cyrraedd i fewn i'r sat-nav. A wedyn, chi'n cael ei fewn i'r car a dych chi'n dilyn y rŵt mae sat-nav yn ei roi. Ond weithiau, dydy'r sat-nav ddim yn mynd â chi yn y ffordd oeddech chi yn disgwyl na. Weithiau mae sat-nav yn gallu mynd â chi lonydd bach cul. Weithiau mae'n gallu mynd â chi mewn cyfeiriad oeddech chi ddim yn ei ddisgwyl. Dydy'r sat-nav ddim yn dangos i chi y rŵt cyfan, na. Mae'n dangos i chi un cam ar y tro. Dydy'r sat-nav ddim i fod deitha chi i gyd mewn un be ydy'r rŵt cyfan. Ond mae yn rhoi digon o wybodaeth i ni wybod beth ydy'r cam nesaf, be ydy'r trywad nesaf. Ac roedd yr Israeliaid eisiau ryddhad a rhyddid. Ond oedden nhw ddim yn gwybod be fyddai hynny yn edrych fel. Ac efallai oedd yr rŵt ddim yr hyn bydden nhw wedi ei dewis. Ond roedd Duw dal gyda nhw ac yn dangos iddyn nhw y cam nesaf oedden nhw angen gwybod. Mae yna quote gan diwynyddyd Henry Newen sy'n deud hyn. In seasons of suffering, when we don't know why things are happening, we need to return to what we do know. Our lives are not a problem to be solved, but journeys to be taken with Jesus, our friend and our greatest guide. Journeys to be taken with Jesus, our friend and greatest guide. Ac am hyfryd ydy hynna, yn bod ni ddim yn cerdded ar ein ben ein hunan, ond yn ni'n cerdded gyda Iesu. Yr un sy'n caru ni, yr un sy'n dod ato ni yng nghanol ein poen, ac yr un sydd yn ein harwain ni bob cam o'r ffordd. A gyd sydd angen i ni wneud ydy just troi ato fo. Ac i drystio bod o efo ni. A bod o yn ein harwain ni. Yn troi ato fo, nid
i gael yr atebion ac yr esboniadau, ond iddo fod dangos i ni y cam nesaf, neu jyst dangos i ni ei fod e gyda ni yn y taith. Mae'r hanes yr Israeliaid, fel dyn ni wedi clywed, yn un sydd yn gallu bod yn debyg iawn i amseroedd yn ein bywydau ni. Ond dydy stori mawr y Beibl ddim yn gorffen gyda'r Israeliaid a profiad pobl Duw yn dioddef. Achos mae'r Exodus a'r Hen Testament yn symud wedyn i'r Testament Newydd, i Iesu Grist fel dyn ni wedi meddwl yn barod. Yn gweld Duw yn ymateb i ddioddefant ei bobl trwy anfon Iesu ato ni. Gyda'r croes fel yr arwydd mwyaf o Dduw yn cymryd y pechod, yn cymryd y hyn sydd wedi torri arno fe ei hun. A wedyn trwy'r atgyfodiad, dyn ni'n gweld nad yw marwolaeth, nad yw dioddefaint gyda'r gair olaf. Achos mae'r atgyfodiad yn pwyntio ni ymlaen hefyd i'r diwrnod lle bydd Iesu yn dod yn ôl i'r byd. A bydd Iesu yn gwneud pob dim yn iawn ac yn gyfiawn. Bob dim yn newydd. Mae yna geiriau yn datguddiad sy'n sôn am y diwrnod yna. Bydd Iesu yn sychu pob deigryn o'i llygaid nhw. Fydd dim marwolaeth o hyn ymlaen. Dim galaru, dim wylo, dim poen. Mae pethau fel roedden nhw wedi mynd. Ac yn y pen draw, dyna ydy ein gobaith ni. Nid gobaith gwag o efallai bydd pethau yn gweithio allan ni, bydd pethau yn gwella. Ond mae'n gobaith sydd wedi seilio ar berson, sydd wedi seilio ar Iesu Grist, ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Ac yn rhoi gobaith i ni am y ddiwrnod lle bydd bob dim yn cael ei wneud yn iawn. A dyna ydy rhan o cynllun mawr Duw i'r byd ac i bob un ohonyn ni. I ni cael rhannu yn hynny gyda ni. Mae Andrew Ollerton, mae enw cyfarwydd mae'n siŵr i lot ohonyn ni, di sgwennu lot fawr o lyfrau da, a mae di sgwennu un sydd yn mynd trwy rai pwnciau anodd o'r Beibl. Ac os, swn i'n annog chi, os oeddech chi efo amser ac isio, i gael ac i darllen trwy fo, dwi'n darllen trwy fo ar y funud, a mae'n really da. Ac mae o'n gallu mynd i fewn i mwy o manylion gyda rhai o pwnciau anodd mawr Beibl. Achos mae Beibl yn llawn pethau anodd. Mae'n bwysig i ni gallu reslo efo hynny. Ond mae Andy Olton di sgwennu llyfr yn sôn am rai pethau anodd a dioddefaint ydy un o'r pynciau yn y llyfr. Ac mae'n sôn am y reality ohono fe. Dyma mae'n deud. Pain, suffering and sin and death have no proper place in this world. They are intruders who've made themselves at home where they don't belong. A dwi'n weddol licio hynna. Dydy dioddefaint ddim cynllun Duw i'r byd. Maen nhw'n intruders sydd ddim i fod. Dyn ni'n gallu edrych ymlaen i'r diwrnod lle maen nhw ddim yn gallu bod, lle bydd ddim lle iddyn nhw. Ond fel dyn ni wedi clywed troi'r hanes am y bore yma, wrth i ni edrych ymlaen at y diwrnod lle bydd Iesu'n gwneud pob dim yn iawn, dydy Dduw ddim yn anwybyddu ein dioddefaint. Dyw ddim yn anwybyddu dioddefaint a poen ei bobl. Dyw ddim yn gadael ni yn y lle anodd yna ar ein ben ein hunan. Ond yn lle mae'n Duw sydd yn ymateb iddo fe. Mae'n Duw sydd yn clywed ein gweddïau ni. Mae'n Duw sydd yn ein gweld ni lle yda ni. Mae'n Duw sydd yn teimlo ein poen. Ac mae'n Duw sydd yn gwneud. Ac mae hynny yn rhoi gobaith i ni. Os ydyn ni mewn lle anodd bore yma, neu lle da,
Mae'n rhoi gobaith i ni, a mae Duw dyn ni yn trystio ynddo fe. Ac efallai, bore yma, os ydych chi yn stryglo, os mae yna pethau yn mynd ymlaen sydd yn anodd, daliwch ati i fynd at Dduw ac i ddal ar y gobaith dyn ni'n gweld fan hyn yn Exodus, bod Duw heb wedi anghofio amdano chi. A trwy bob dim mae Duw gyda chi. Mae yna ymadrodd sy'n cael ei ailadrodd tro ar ôl tro ar ôl tro yn y Beibl. Paid â bod ofn. Cael ei ailadrodd tro ar ôl tro ar ôl tro. Paid â bod ofn. A dwi heb di cyfri fy hun, ond maen nhw'n deud fod yna gymaint â 365 o brawddegau yn y Beibl sy'n deud paid â bod ofn. Un i bob diwrnod, os hoffech chi, paid â bod ofn. Ond llaw a llaw gyda hynny, mae yna addewid sy'n cael ei ailadrodd tro ar ôl tro ar ôl tro. Ac yr addewid ydy hyn. Bydda i gyda chi. Dyna addewid sy'n cael ei ailadrodd tro ar ôl tro ar ôl tro. Addewid gan Dduw yn deud, bydda i gyda chi. Felly bore yma, lle bynnag ydych chi yn taith bywyd, pa bynnag llwybr ydych chi arno fe ar hyn o bryd. Mae Duw yn eich clywed chi. Mae Duw yn eich gweld chi. Mae Duw yn teimlo ac mae'n gwneud. Ond yn fwy fyth, mae Duw gyda chi.